Nyob zoo na yom, hnub no sawv ntxov tsees na. Hnub no lawv yuav tso, peb yuav saib lawv yuav tso nyuj sib nraus. Ntawm no yog nyob rau ntawm Loob Xam na yom, Loob Xam xeev Xais Xus Npus, hauv uas dab tsi, yawg Thoos, Thoos lub loog na, lub vaj loog uas yawg ua, uas peb Hmoob ib txwm noj tsiab peb caug. Ntawm no yog txoj kev uas neeg tuaj zom zaws na, tso peb saib. Zaws no na, tuaj zom zaws no na. Kuv yuav tso peb saib ntawm no yog txiv ntxawm Thoos lub vaj na, lub loog. Tso peb saib ib lwm ntawm no, yawg muab lub no yog lub tshav pob uas Hmoob ib txwm noj peb caug. Yog lub tshav pob txhua xyoo, tab sis tsab no peb tsis noj vim yog muaj tus kab mob 19 no peb tsis tau noj na. Tab sis txhua txhua xyoo ces peb yeej noj rau lub tshav pob ntawm no na yom, peb pom na. Nim no txiv ntxawm Thoos muab coj los ntaus, coj los ua ntaus xyaum ntaus qe hlau los ua ub ua no tej tag thiab na. Ces uas kuv tso peb saib no, yog kuj ua chaw rau sawv daws tuaj zaum noj mov ua si tej no thiab na. Ntawm no na, qhov lub roob peb pom tias nws yog roob Phum Nyoo uas yuav mus rau sab Vias Cas ntawd, txoj kev phua rhe saum no puag saum ub saum na. Txoj kev ces mus puag no rau puag saud lawm. Hauv no yog cov qhov chaw sib nraus nyuj nyob no na, kuv coj peb mus saib cov nyuj sib nraus nyob no na yom. Lawv yuav tso ib pliag no seb kuv yuav yees peb saib seb lawv Hmoob tuaj puas coob na yom. Nram no na, nram no yog qhov chaw uas lawv yuav tso nyuj sib nraus, cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob kuj tuaj nres tsheb zom zaws li no thiab, nyuj kuj khi zom zaws tej no thiab na. Yog no kuv yuav coj peb mus saib seb lawv yuav tso nyuj sib nraus li cas rau li cas. Hnub no kuj yog sawv ntxov no yom, sawv ntxov tseem pom huab niab, huab tab tom pw hav zom zaws li qhov peb pom na. Ntawm no nyob rau Loob Xam xeev Xais Xus Npus na. Lub ntuj tab tom pom huab niab na. Nyuj tab tom tuaj zom zaws nqos zom zaws tuaj no yom. Nyuj na, nyuj sib nraus na hnub no na. Ib tug tus no thiab, nyuj sawv daws tuaj coob kawg li thiab na. Ib tug no thiab. Ib tug kuj yog tus nyob rau sab tom no nqos no tuaj thiab no, ib tug no. Nqos no tuaj thiab ib tug no yom, nqos no tuaj tus no thiab. Tus dub no. Nqos no. Tus no thiab, tus no zoo nkauj kawg thiab no, tus no nyuj dub. Zoo nkauj kawg no yom. Zoo nkauj kawg dub nciab thiab. Zoo nkauj dub nciab no yom. Koj dawb kiag. Mus cia yog nrau xyoo yav yus tuaj thab nrau no. Sawv daws kuj tuaj coob kawg no na yom. Tuaj no sawv daws tuaj saib nyuj sib nraus na, nyob rau hauv uas Phum Thoos Yaj lub tshav na, yog qhov av na. Tuaj cov nyob hauv no thiab. Tsis paub hnub no thiab nyuj tuaj puas coob cas kuv pom peb tug, peb tug plaub tug xwb thiab cov nyuj khiav tim no yom. Tsis coob thiab. Ib tug tus no, tus no. kuj loj thiab zoo nkauj kawg thiab no na. Loj zoo nkauj kawg thiab no yom. Pab yuav tham ces pab yuav npua teg no, npua teg no. Ib tug phaw tseem nyob saum lub tsheb saum no thiab, tus phaw dub na, tus phaw dub loj kub ntev. Tus phaw dub na, dub nciab xwb yom, saum tsheb saum no. Sawv daws kuj tuaj coob kawg nkaus los kom peb pom thiab. Nyuj sib nrau no na. Tus dub no kuj zoo kawg nkaus thiab, ib tug sab tod thiab. Nyuj kuj tuaj coob thiab no. Tsis paub tias nyuj tuaj tsawg qhov tuaj, tab sis nyuj kuj tuaj coob tsawv na no na. Sib nrau thiab no na. Sawv daws kuj tuaj coob kawg nkaus, lub hnub tab tom tawm saum no ntsa iab saum no na, ci nplas saum no. Coob kawg nkaus, kwv tij neej tsa Hmoob tuaj coob kawg nkaus thiab na yom, nyob rau Loob Xas na. Coob kawg nkaus tuaj sib nrau xwb. Ib pliag no seb lawv yuav ua nrau li cas rau li cas na yom, seb uas mas tso peb saib seb nrau cas kuj muaj uas lawv kuj tuaj peb kub thiab na yom, ob peb kub thiab. Ob peb kub thiab saum no, ntawm cov tsheb no muaj peb tug cov tsheb no thiab. Yog peb tug cov tsheb no, peb tug cov tsheb no ho peb tug nyob saum ncov saum no na, ces rau tus muab hais tias ob peb khub lawm. Peb khub tsis paub tias seb ho puas tshuav li cas ntxiv rau li cas na yom. Seb puas tshuav li cas rau li cas ntawm no. Lawv tab tom ua, tab tom sib tham, sib sab laj seb yuav tso nyuj sib nraus li cas rau li cas. Tuaj coob kawg na sawv daws. Tuaj coob kawg nkaus, ib pliag no seb lawv yuav tso cas rau cas kuv mam yaum peb saib na yom es uas ib pliag no seb na. Nyuj sib nraus nyob rau Loob Xas na, Xais Xus Npus na yom. Loob Xas Xais Xus Npus no yog vas thib uas, no yog uas vas thib 19 na yom, 19 ntawm lub 3 hlis ntuj, vas xaum na, vas xaum nyob rau sab Loob Xas, xeev Xais Xus Npus ntawm no na. No ces lawv yuav tso nyuj sib nraus ib pliag seb lawv tso nrau cas rau cas. Mas yaum peb saib na yom, lawv tab tom los sib sab laj sib tham seb ib pliag nyuj puas tuaj puas coob na li na. Cas kiag ib tug los tom tshav tom no no ib tug na. Tom too sab. Sib tw na yom, coob neeg coob dua tsis pom nyuj li na. Tus tom no. Coob tsis pom tus nyuj li na, nyuj tom no na nyuj. Tus tab tom tuaj tom no thiab tus no. Nyuj kuj tuaj coob thiab na hnub no. Kuj hnov lawv hais tias tus peb pom ntawd ntsuav coob no tus no yog nyuj Nyab Laj no yom, nyuj Nyab Laj no tab sis mas cia seb uas ib pliag seb li cas rau cas na yom. Tus no kuj hnov tias tus dub dub na, peb pom no yog nyuj Nyab Laj no, nyuj Nyab Laj tab sis mas cia pliag seb kuv tso li cas rau cas tsis paub tias seb nws puas yog tsis yog thiab na yom ntawd na. Kuj ib tug yog kuj no thiab tus no thiab tus sab tod no na yom. Nyuj kuj tuaj ib tug dawb no na yom, tus dawb khi no thiab. Cov kwv tij Hmoob kuj coj tuaj coob kawg thiab no, ib tug tus dawb no kub ntas tau zoo kawg no na. Ib tug nyob nram no thiab na. Ob tug nyob nram no nyob ua ke no thiab. No yog ob tug nyob ua ke no na. No yog ob tug thiab no na. Nyuj kuj tuaj coob kawg thiab na. Nyuj sib nraus nyuj kuj tuaj coob kawg nyob rau sab Loob Xas no thiab. No mas dhia ceev ceev na. Hnub vas xaum na yom, hnub vas xaum ces uas cov nyuj kuj tuaj coob kawg li qhov peb pom na cov nyuj na. No tus heev dawb no zoo nkauj kawg no, tus heev dawb no na yom, tso peb saib na. Tus phu nyuj tus no coob kawg nkaus xwb. Tus no tus heev dawb, tus heev dawb. Tus no nyuj kuj loj zoo nkauj kawg nkaus na. Kuj loj zoo nkauj kawg nkaus no yom, nyuj dawb. Ntawm no kuj khi ib tug heev dub no no thiab na yom. Nyuj coob kawg na, xav tsis muaj xwb los txog no mas coob kawg nkaus li. Xav tias ntshe tsis muaj nyuj no tab sis los txog nram no coob kawg na. Ib tug dub no no thiab. Tus dub no, no yog khi ob tug thiab na. Khi ob tug xws li ob tug kwv tij caj no thiab. Ob tug no ces ib tug no ne yom. Ces ua ib tug tus dawb no thiab na, ib tug tus dawb no thiab. Ob tug ntawm no thiab na. Tom no tshuav thiab na, tom no tshuav peb tug thiab, coob kawg no, nyuj nruab coob kawg nkaus no seb, seb puas nrau cas yog nrau tas ntshe yuav lig na hnub no. Rau qhov nyuj nruab coob. Ntawm no yog tus phawj dawb na. Ib tug phawj dawb qhov no loj zoo nkauj kawg no yom. No thiab tus no kuj zoo nkauj kawg, tus no zoo nkauj kawg, kub liab ploog thiab lawv tha rau no sab kub ntawd qhwv liab ploog xwb, zoo nkauj kawg tus no na yom. Tus nyuj zoo nkauj kawg, kub ntas kub dawb zoo nkauj kawg no na. Zoo nkauj kawg no na yom. Paub xwb. No kuj tseem tshuav ob tug khi tom no thiab na. Thiab ib tug khi pob tom no thiab yom. Nyuj coob no na. No kwv tij neej tsa Hmoob kuj coj nyuj tuaj sib nraus coob kawg, tsis paub tias seb lawv tuaj tsawg qhov tsawg qhov tuaj na. Coob kawg nkaus thiab na. Ib tug khi tom no thiab yom, ib tug no yom. Ib tug khi tom no thiab. Tus dub no na. Ntawm no yog txoj kev na yom, ob tug khi puag nram ub nram thiab na. Ntawm no yog txoj kev na, txoj kev no yog nqis no hauv ces yog hauv kev lawm xwb. Sawv daws kuj tuaj coob kawg nkaus thiab na yom. Kuj tuaj sib nraus coob kawg nkaus thiab na. Ces kwv tij neej tsa Hmoob tuaj coob kawg nkaus, tsis paub tias hauv no lawv tuaj pes tsawg qhov tuaj nraus na yom, tab sis mas kuj tuaj coob kawg nkaus rau peb pom na yom. Toj sab plaws nram no, nram no na. Sawv daws tuaj coob kawg nkaus li peb pom no na yom. Ib pliag sawv daws tso li cas na ib pliag na. Tseem cav tuaj coob kawg nkaus thiab na. Ib tug khi puag nram peb pom no thiab ib tug khi puag nram no. Nyuj nram no ne, nyuj nram no tag nrho. Nyob zoo yom tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Hnub no kuj yog hnub xuj xeeb yog hnub tim 19 yom lub 3 hlis 2022. Tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa sawv daws, nej cia cia siab tias hnub no peb yuav tawm caij tawm nyoog sawv daws rov qab tuaj koom kev lom zem, tuaj ntsib, tuaj txhua ntsej txhua muag nyob zos pem toj nram hav, nyob rau sawv nim no zos sawv Mloog los sawv daws kuj tuaj txhij tuaj txhua na. Yog li no hnub no yog ib hnub zoo siab tshaj plaws tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa sawv daws na yom. Txhob tawm ib zaug ntxiv, tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa sawv daws, tsam thawj no los kuj lig lawm. Ces cov qhab nab kab mab kas nej nqis kom tas rau hauv lub tshav na, nqis kom tas rau lawm hauv lub tshav. Tas cas li no, nej cov tswv nyuj uas nim no los nej cov tswv nyuj tej zaum yuav mob khuj uas nim no khuj ej ej na ntau ua thawj thawj khub rau tsoom niam tsoom txiv sawv daws saib, rau qhov tias khub no mas nim no yeej yog ib khub uas sawv daws yeej cia siab tshaj plaws, sawv daws tuaj txhij tuaj txhua na. Tas cas li no ib los ntxiv thiab cov uas yuav thaij duab, peb yuav tsum muaj, tsis yog tias tus twg xav thaij tas cia li nqis mus hauv. Peb tau muaj tso cai rau tus twg ces cia tus twg mus xwb. Tas cas li no yog cov tsis tau tso cai lawm, yog leej twg mus rau hauv peb hais ib zaug ob zaug tsis tawm, peb yuav tuav npe nkaus hais tias tus lub npe, peb txawm cais lub npe los peb yuav tias tus lub hnav lub tsho zoo li no, nws yuav tsum tawm no na. Mas qhov no yog ib qho uas peb tau thiaj li tau tshaj tau tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa sawv daws, cov nyob qeb nyob ze sawv daws yuav thaij los tau, tab sis nim no sawv daws los nyob rau sab nraum no, sab ntug laj kab sab nraum no. Ho cov muaj npe uas peb tau tso cai, nws thiaj li yuav tau nqis mus hauv. Yog thab phob mas yog cov tswv nyuj, ib tug nyuj no yog ib leeg xwb, yuav tau nqis mus, qhov no yog nws teej nws tug lawm. Es qhia li no rau tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa sawv daws paub. Cov uas niam cov txiv uas sawv daws tsis muaj xuaj pab koj dab tsi nyob rau hauv, sawv daws tawm los nyob rau sab nraum no, sawv daws saib nyuj los yeej saib tau lawm, los sawv daws tawm los nyob rau sab nraum no na. Ces yog no peb cov qhab nab kab mab kas, tshuav leej twg npaj tsis tau txhij los nqis los hauv. Cov ntes nyuj, cov tso kub nyuj, cov nim no tuav tswj ob lub rooj vag los sawv daws nqis kom tas los hauv na, tam sim no lig zuj zus lawm. Ces yuav muab uas nim no cov nyuj no yuav rau kom ntau kom ntov me ntsis kom tshav ntab kub nyuj thiaj li ntau na. Tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa sawv daws yog tau hnov lawm, thov sawv daws koom tes ntau nawb mog. Tej zaum hnub no peb yuav tsis nqis los xyuas ib tug zuj zus, rau vim rau qhov cov qhab nab kab mab kas los tsawg leej. Ces yog li no nej uas nim no tus twg tham haum lawm no ces nej nce los saum sam thiaj no los kos npe saum no, nrau tas peb thiaj li pom qab tias yuav hu tus ib tus ob yog li cas. Ces yog li no yog nej tham haum lawm nej thov caw nej los sau npe rau saum no na cov niam cov txiv uas coj nyuj tuaj na mog. Tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa sawv daws xyov nyob lub zos pem toj nram hav, nyob sab Tib Kaus, nyob sab Moos Hooj los ib yam nkaus, hauv peb liaj peb zos no los ib yam nkaus na, sawv daws thov caw li kuv hais no na. Es yog nej tham haum lawm los sau npe rau, kos npe rau saum lub rooj qhab nab kab mab kas saum no. Es peb thiaj tsis tau hu no tau lwm na, yog peb yuav los ncig ib tug zuj zus nram ko ces peb tham tsis paub haum li. Ces yog li no nej thov caw nej los li no na, tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa sawv daws na mog. Nyob rau nim no Xam Yaj, Xam Yaj neb tsib rau thiab Xyooj Lauj ob tug na. Yuav tau zoo li cas? Twb nrau tas ib khub no tab sis mas hnub ci ci ces thaij rau peb saib no yom. Nyuj kub ntev ces muab luag hais tias yus tsis muaj tus kub ntev ko tab sis yog cov kub tseg li nyuj Lauj Xyooj hov ne, tau ncua nyuj cov paub ua nkaus tej kuv nyob sau twb ces no. Tau ua li ua lam li txhob pub nrug li ntawd, nws nrug ua kub pub nkaus pub nkaus pub nkaus lawm ces tshav nqaim ces los txhob tshav li, muab nws nrug kiag xwb no. Tus dais tswg ntawd puab ceeb lawm zog ces cab kaub ntawm zog tag, ces yog ua cog ces nplam kiag tus luaj ces hais kiag yav nram qab ces. Noj tus txiv nyuj thiaj ntev me ib pliag li 2 nas this na. Nej yuav so nyuj ces yeej meem so, yuav tu li cas yeej meem tu, ntev tsawv li 2 nas this na. Npaj tsob kub no nrau na yom, sim hnub ci ci na. Ces li ntawd na yom, coj peb los saib nyuj sib nraus li no xwb, peb mam sib ntsib dua rau lwm video tshiab. Noj qab nyob zoo ib tsoom Hmoob sawv daws nyob thoob plaws lub qab ntuj khwb no. Hnub no yog ib hnub uas kwv tij neej tsa Hmoob tub tsa sib nraus coob kawg nyob rau sab Loob Xas no thiab. Tsis paub tias lawv yuav nrau pes tsawg khub na yom, peb mam sib ntsib dua rau lwm zaus. Noj qab nyob zoo sawv daws, sib ntsib dua na.